Chamai Chamaijwk hamjagwi nairok Manjak Tabuk hai. Tai phudulu sabo bai tongnai bwsai baide tongnai chamai baide tongnai. Padikai salanai moniti kisakok norok nai tongdi ani channel no paya sa. Chamai Chamaijwk hamjagwi kalaimani o news Tabuk social media o belai no viral ongjak. Jefuru ni simi phudulu ni bwsai kaisa news channel o kwrwngwi phai safaikya bini bihik no khogwi telangkha bini chamai. Afuru ni simi no viral ongjak o news joto social media rogo. Tai bwsai saka tebo bondu hwnwi kiching hwnwi yar hwnwi bisa chawi nogo tubuwi chuwak kharwmale. Ukuluk o khai ani bihik bai se chachma tongwi tabukle ani bihik no se khari telangkha hwnwi bo saka. O gothano baile Hindi film ni kaisa dialogue se mili thangsugo. Har ek friend kaimi na hota hai. Ulo gwnwi manjakmani pore koktoma thumnairok bai swngjaka tabuk phudulu nwng sabo bai tongnai hwnwi. Bwsai baide tongnai chamai baide tongnai hwnwi. Afuru phudulu saka bo bini bwsai bai tongya bwsaile naharya se hwnwi sao. Ang tabuk ani chamai baino tongnai bo bai se hamjagwi phaikya hwnwi sai khwnarwkha. Kok khai haise. Khoroknwi no kajikjak khoroknwi no saihi gwnang tei khoroknwi no bwsabuti gwnang. Tobo kwni chachmacharwi hamjaklaiwi kalaimani o gothano amutwi hairok tabuk simiya pulia agibo khwnawi phaio. Tamo hwnchwnai tabukni dinrok no kolik jugni dinda hwnchwnai kha. Aw hwnkhe norok kebo phano taklai borsoni thaichuk bagan berai ya kho hwnkhe norok lembuk soroni thaichuk bagan no phai berai naithangbai mano. Taklai bo haino hai thaichuk bwthai lala lili khe thai tongbai kha hwnkhakai norok phaiwi naina khe nai manphaio tai phaiwi bwthai pai manphaio chara pai manphaio. Norok bagwi ang tubui phaikha lembuk soroni thaichuk bagan ni kisa mangpili. Norok ani channel no chajakhaiba ani channel no like subscribe share khaina tapukdi tebo kwtal video rok nainani bagwi.